Awe nos ta celebra exactamente 20 aña di Parlamento Hubenil. Foi su existencia, foi su cuminsamento. Y awe ta un dia caminda cu nos t'ey pa yama danki, awe ta un dia pa nos celebra cu nos hobennan, pero tambe pa nos celebra cu tur e personanan cu a contribui for di un inicio cu e organisacion cu a pone e prome piedra y cu ta tin e vision pa wak algo, un organisacion cu ta bay duna desaroyo na nos hobennan. Y ta p'esey nos ta asinamente contento y emociona pa e celebracion aki y sigur pa mira cu nos tin nos tin un vision tambe pa loke ta trata e futuro. Nos ke mira cu hobennan tin e oportunidad den futuro pa desaroya nan mes y contribui na nos Aruba. Esaki ta hopi importante pa nos. Nos no por lubida naturalmente esunnan cu a funda e organisacion, señor señora Dòkter Anders Marisol Lopez Tromp hunto cu señora Joyceline Cruz cu a duna nan aporte desde un inicio pa organisa, structura e organisacion pa e ta un fundacion formal. Pero tambe nos ke duna gratitud na na nos gobierno ku ta yuda subsidiá e organisashon. E gobierno di Aruba lo zòrg pa bai duna e hóbennan un partisipashon direkto ku gobierno. Anto akinan nos ta bai kuminsá ku un trayektoria nobo kaminda ku nos ke nos ta bai habri e oportunidat pa hóbennan haya chèns di hiba un debate huntu ku gobierno, trese nan opinion dilanti i ku gobierno por tuma esaki tambe na konsiderashon. Esaki ta un partisipashon hopi hopi grandi i ta p'esei nos ta hopi kontentu ku el a tuma luga tuma luga awe riba e dia di awe. Lokual ku nos ta hasiendo mas bien ta nos ke hasi el e mas appealing pa e tempu pa e tempu. E hóbennan ta pensa otro, e hóbennan mes a tese nan proposishon, nan ke mira e organisashon mas modernisá, nan ke kosnan laga nos bisa un poko mas diferente ku ta fit nan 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 temporada ku nan ta biba den dje. Por ehèmpel un di e parti Nan den nos logo mes ku ta papia por ehèmpel di un chat box kaminda ku awendia kon hóbennan ta komuniká ku otro digitalmente. Anto esei ta loke ku nos tambe ta skucha. Nos komo direktiva tambe ke ta esun ku ta skucha i duna nan nan partisipashon. E organisashon ta pa nan i di nan. So nos ta ei pa yuda guia pero na final di dia nan ta esunnan ku tin ku hiba e organisashon pa futuro. E meta ta keda mesun kos? E meta naturalmente ta keda mesun kos ku ta pa duna e hóbennan un instrumento pa desaroyá nan mes, elevá nan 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 kapasidatnan tantu kognitivo, tambe hopi importante salú mental awendia ku tambe ta hunga un ròl hopi importante, pero e ta mas e desaroyo di e hóben kon e ta desaroyá for di yòn pa den un futuro e por ta un persona ehemplar den nos komunidat.